Ready, sir. Haino hai joto takhuk tei bukhuk chwngno kaisa announcement ma riphikha. Tamni khe khwna bubagra je hunger strike eba fast unto death bo je khaina hwnmani aboni thai bo site visit khaina hwnmani chini hatai kotoro boni urgent samungo haino hai bo kwchaui thangphikha. Boni bai bo khwna tei phai manliya. Lukurokno chwng awai khlaijak tongmani khwna bubagrano lamsogwi bubagrano logi rwlaina hwnwi nai chini hatai kotoro abo apatoto cancel khlaijakha. Bubagra haino hai announce khlainai, bo bo dino visit khlainai, 28 tarikni swkang bini je amoron onoson kiba hunger strike khlainani je thai visit khlainani bagwi nai. Ang bo khajani takhuk tei bukhuk chwng khwna jotono no ang kobogo khwna phaina hwn nangliya. Tobe chini leaders rok to aro tongnai site visit khlainani bagwi nai, kintu bubagra khwna site visit khlai phailiya. Boni bagwi lukurok jotono mass people rok, general public rok, dophano hamjaknai rok khwna Boromura eba hatai kotoro phaiya tongkheno hamnai ebong phaina nangliya. Hambai, khulumkha. Bubagra le tamni bagwi phaina tongmani, sir? Bubagra bini phainani bagwi bo planning tongmani khwna spot visit khainani bagwi nai, site visit khainani bagwi nai. Karon aro preparation choli tongo je hunger strike khainani bagwi nai je bo announce khaimani chini bororokni manthai soktaini bagwi nai central government thani o kaham khe special attention tubunani bagwi nai ebong chini manthai soktaino maya sak poyonto bo chini constitutional solution eba Greater Tipraland maya sak poyonto bo chobao nokhor sinai hinwi nai je announce rwmani aboni bagwi chwng bini direction bai bini advice bai no chwng Boromura hatai ebong hatai kotoro chwng tabuk preparation nai tongo. Aro achuknani bagwi nai jagarok kaham khe nailainai, jaga selection khlaimani abono bo naiphainani bagwi kok tongmani. Ani bagwi khwnao bo bini special tei urgent bini je samungo bo kwchaui thangkha. Ani bagwi bo khwna phailiya. Bo haino hai kwtal khe bo time eba bini visit ni time ba date bo chwngno janoknai, aboni pore chwng haino hai lukurokno chwng saklainai. Hambai. Bubagra to haste o miyao se tong tongmani, hwnkhe tamni bagwi bo teisa Delhi o na kebo di ringjagwi bo thangmani kwlaikha? Bini urgent samung, bini personal ba party ni matter phano wngmano, bo to chini supremo. Chwng abono details chwng siya. Tei bo out of station, bo joto somoyo je kono jaga thangdi bo chini bagwi no samung khlaio. Hwnkhe boni bagwi bo khwna je visit khainani tongmani abo apatoto tabuk haino hai chwngno message rohorkha je apatoto sthogito ba cancel, postpone wngrakha. Hwnkhe poroborti time bo haino hai chwngno communicate khlainai. Tei public no chwng abono time to time jokhon chini thani o message phainai chwng public no janoknai. 28 tarik to tongnai no, hunger strike. 28 tarik to tabuk jorao kuno chini program cancel. Chuklaikha, chini block committee, district committee, YTF, TWF, all rank and file. Chwng Agartala o Manikya Enclave o achuklaikha, emergency meeting, je bubagrani je announcement ba je proclaim khlaikha bo je fast unto death ba hunger strike, abono chwng bono logi rwnani bagwi chwng resolution nakha, chwng decision nakha je 28 February ni simi hatai kotoro bubagrani bai baksa chwng chini dophani bagwi chwng bono logi rwnai, chini dophani hamkrai, chini dophani sanmung, chini dophani naimung, constitutional solution ba Greater Tipraland, chini entire indigenous people ni survival tei existence ni chobao chwng bubagrano logi rwnai. Okay.